Tremontcau, aquò se tròba en croisament de camin. Dins lo temps, lo monde, e ben, caminava a pè, i aviá plan de monde que passava, o del monde que veniá de Raulhac, que anava far la comission a Raulhac, passava tanben de rodaires, quò podiá èstre atanben de còps, e ben, pas que de li femnas que, ben, amassava les ases per far la confitura. E mes parents, e ben, les fasián dintrar, bevián lo cafè, quò dependiá de l'ora que quò èra. Mès de còps tanben aquel monde, ben, passava a taula, manjava aquí, de còps passava al canton, se fasiá freg l'ivèrn, ben, i aviá totjorn de la plaça per una persona que passava, per una persona que se passejava, per una persona que anava far sa comission, qu'anava veire quauqu'un dins un vilatge pus luènh. Per exemple, quauqu'un de Badalhac qu'anava a Cròs podiá passar per aquiu, quauqu'un qu'anava a Raulhac, e s'arrestava aquí, e de pel cortièu, mes parents vesián quauqu'un que passava pel cortièu. E puèi, quò èra un plaser de viure un còp, de parlar un bocin. Lo monde se carrava atau e atanben cambiava las novèlas. E puèi lo monde atanben, d'aquel temps, caminava a pè per anar bilhar atanben. E quauqu'un que fasiá veterinari, d'aquel temps, quò èra de veterinari qu'aviá pas fach d'estudi, anava atau de un ostau a l'autre sonhar li bèstias. Dins lo temps, aquí, quand ère pichon, i aviá plan de monde que passava pel codèr. Dins lo temps, oh, i a pas tant de temps qu'aquò, per çò que me sovene, sai pas, n'i a belèu 30 ans, i a del monde que passava aquí, que se premenava solament, e mon paire le fasiá dintrar, e bevián un còp, parlava, e i aviá del monde que veniá veire mon paire, ben, per l'entendre parlar de sa vida, per çò qu'èra un bocin poèta, per parlar de son trabalh, e coneissiá de contes, e atanben del monde de las escòlas, en particulièr del monde qu'èra a l'escòla que i aviá al castèl de Comblat. E puèi èra plan aculhit a l'ostau, e puèi ma maire fasiá de las tartas de toma, fasiá de las tartas de pruna, tot aquò d'aquí, e plan sovent les convidava a manjar. Passava, vos dise, plan, plan, plan de monde. E puèi i aviá tanben le rodaire, le rodaire, veguètz, quò èra del monde que se passejava pas, quò èra del monde que caminava per anar d'una bòria a l'autra, per ganhar lor vida. Lo monde le fasiá trabalhar, le fasiá manjar, le pagava un bocin, n'i a que le declarava, n'i a que le declarava pas, mès quò èra del monde que ganhava lor vida, que fasiá per las granjas. Mès qu'es vertat que de pertot les ostaus èran pas aculhits, anavan pas pertot, avián lors ostaus, e alèra sovent aquel monde èra especializat en quauques trabalhs, n'i a que fasián li regas, n'i a mai que fasián li faisses, mès quò èra del monde que ganhava lor vida atau. Me rapèle d'un que fasiá plan, plan, plan lo fromatge, que pensava plan li bèstias. E aquel monde, ben, aicí èra plan aculhit, e n'avián sovent que trabalhava atau, que fenava l'estiu, e aicí avián totjorn del monde, mès de còps aquel monde que trabalhava chas nautres, avián pas que del monde, dei rodaires que trabalhava e qu'èra declarat, es a dire, pas del monde qu'aviá pas d'ostau, mès que aicí i aviá totjorn una plaça per eles. Ò, podiam pas n'aver un tropèl a l'encòp, n'aviam de còps sovent un, de còps n'aviam dos, e al moment de fenar, de còps n'aviam dos. A mes parents, encara de paisans, avián una pichona bòria, on disiá, avián un ben, avián una quinzena de vacas, de li vacas de salèr, i aviá totjorn quauque sobrat, e fasián d'esparabèl, de l'esparabèl, quò èra de las pèças que fasián entre 10 e 15 quilòs, quò èra mai que mai ma maire que fasiá lo fromatge, mon paire mosiá, e puèi ieu, de l'atge de 17, o sai pas, 17, 18 ans, jusqu'a 30, belèu jusqu'a 35 ans, anave vendre lo fromatge amb mon paire, alèra le dijòus, le dimècres, que i aviá pas classa, e le dissabte, ieu partiá amb mon autò, virave l'autò en brèc, e darrièr metiá de las pèças de fromatge e anasiam atau, mai que mai del costat de Muròu, de la Crobaré, e puèi anasiam tanben, o bèlcòp a Cròs de Ronesca, Ronesca, e puèi del costat de la Brossa, Vesèl, tot aquò, e vendiam, fasiam del pòrta a pòrta, nos arrestasiam dins le vilatge, aviam, alèra quand lo monde nos vesiá, veniá a l'autò, i a des ostaus ont dintrasiam dirèctament, parlasiam, e tot aquò se fasiá en occitan, per dire que se fasiá pas en francés, e quò fa que ieu atau, coma vos dise, fasiá mèstre d'escòla, professor d'occitan, e puèi fasiam aussi un pichon merchand de fromatge amb mon paire. E tot aquò, ben, practicave la lenga. Quò se fasiá pas que de la lenga. E alèra aquel monde, e me venián tanben crompar lo fromatge a l'ostau. E pi n'i aviá que avián de la familha a París, e l'estiu, quand les Parisiens davalavan, e ben, venián crompar lo fromatge a l'ostau. E quò me fa pensar que prendián de risques per aculhir lo monde, per tau que pendent la guèrra, aculhiguèron Mossur Chanal, qu'èra conse d'Orlhac, que les Alemands lo cercavan, e mes parents l'escondèron un moment dins un ostau qu'èra aquí al ras del nòstre, qu'es uèi derrocat. E mes parents, e ben, partián la nuèch durmir pels blats, s'escondián per ce que avián paur. E avián aculhit pendent la guèrra tanben, aculhiguèron un Marselhés, un Marselhés que i aviá de bombardaments sus Marselha, e aquel Marselhés, ben, se carrava aicí, èra un enfant plan brave, mes parents lo rejedavan plan, e après, talament qu'aquel Marselhés, quand la guèrra s'es acabada, mes parents i pagavan lo tren per que montèsse aquí, per que venguèsse aquí, e venguèt talament qu'après se maridèt amb una femna del vilatge. E ben, me sovene, ieu, quand èri pichon, e ben, en ivèrn, la darrièra, li nuèchs èran longas, lo monde venián velhar, venián de còps de plan luènh, venián, me sovene, de Rogolhac, de Bosclac, al bòrd del Gol, alai, montava jusqu'icí, veniá velhar e tornava partir a travèrs de nuèch. Lo monde venián velhar, pardí, de Badalhac, qu'es pas luènh de la calçada, e quò lor fasiá pas paur de partir per la nèu, mai faguèsse freg, e nautres anàvem velhar, me sovene, a la calçada, en Cantagrelh, atau, d'aquel temps, lo monde crenhava pas. E quò me fa pensar justament a un conte, tè. Un conte del Carladés, un conte d'aicí, de la comuna de Badalhac, i a un pichon vilatge, un vilatjon, que quò s'apèla lo Bocon. E pareis que dins lo temps, i a plan longtemps d'aquò, pareis que dins lo temps i aviá un castèl. E dins aquel castèl demorava un senhor, un òme terrible, un fotrau d'òme que tot lo monde n'aviá paur, un òme meissant, les païsans al torn lo crenhavan. E un ser d'ivèrn, que fasiá plan freg, que jalava, belèu qu'aviá essirat, e que fasiá un temps de còr, ben, coma on dit, pas metre un còp defòra, e ben, que i aviá de la nèu, dos paures tunaires tustèron a la pòrta del castèl, tustèron, pecaire, que i a que trobèsson un bocin de calor, que i a que mangèsson un bocin, e lo senhor de qué faguèt? Lachèt les còps. Lachèt les còps. E les paures dos tunaires partiguèron dins lo freg e dins la nèu, e en plena nuèch, e ben quauques jorns après, lo castèl se derroquèt. Aquestes dos tunaires, qu'èran de gents, e lo senhor, e ben, seguèt punit, meritava pas qu'aquò. E dempièi, en Carladés, agara, e ben, quand quauqu'un passa, un estrangièr, quauqu'un qu'es recercat en temps de guèrra, un paure malurós que crèva de fam, ben, lo monde li duèrb la pòrta, i a totjorn un bocin de pan per lo far manjar, i a totjorn un bocin de fuòc per lo far se caufar, e li dison totjorn: "Acabatz de dintrar", tè, avètz la bona tradicion del Carladés, acabatz de dintrar, lo monde que passa son totjorn aculhits pels ostaus, mai dins les ostaus miserables, i a totjorn una plaça per aquel que passa.